Khulumbai kha Taukei buksongno, ang tini norokni Deepak Entertainment YouTube channel Taukei buksong. Tini haino hai norokni thani belai khe nangkukgwi tongmani kokno saklainani phaikha. Taukei buksong kwbangma borokno ano saklaikha ki phatarni video rok tudi, phatar Delhi, Bihar, obo hai Maharashtra, UP, kotor kotor sohor rogo tamo wngwi tong, kotor desh, state rogo tamo wngwi tong. Abo hai rokno twi baksa borok saimaya, saimannani muchungwi ano SMS rok khaihoka, aborokno bo kok sanai. Tei Tripura ni drugs ni kok rokno twi bo sanai, tei kwbangma jande munda thwngnai rok. Kwbangma kok toitho tongnai tini Taukei buksong, tei Lalu Prasad Yadav bo direct bini buphayung Nitish Kumar no phainani bagwi sapika. Aborok video tubui phaikha norok thani pura painai di, BJP sarkar baimano i khepi. Ang guarantee to rimaya, kwbangma news rogo chalogwi tongo, abo kwbangma social media o viral wngwi tongo. News channel sudu ani simi ya, jotto news channel no chalogwi tongo, bo hai rokno ang norokno sanai tei khwna rinai Taukei buksong norok. O video ni puila ni simi paithak jora soya kari naidi, tei kha logwi tongdi. O video no like, subscribe tei bell icon no kisa click khe ridi. Ani khorang hamya phano norokno sawi bujuknani bagwi ang chai tongnai Taukei buksong. Main kok khai Bihar ni je tabuk Nitish Kumar no twi bo toisa palti marnai, toisa palti marnai hini media o je troll ba trend wngwi tongmani abo hai rokno twiwi direct sikango miya direct Lalu Prasad Yadav bai malai laikha. Nitish Kumar ni bagwi doga khulukjak hinwi direct Lalu Prasad Yadav bini buta saklaikha. Tlang thangnai logi khai busla Tejaswi Yadav. Borok nok kaisani borok no. Agi Lalu Prasad Yadav Bihar no salok langkha. Tabuk buphayung salok tongo Nitish Kumar. Borok RJD ba JDU hinwi alada alada party khuluk laijak. Obo hai party separate separate hai phano borok alliance wng lainai. Haikhe Nitish Kumar bo NDA yakarwi toisa haino hai India phai mano. RJD nini Lalu Prasad Yadav ni party o borok alliance wngwi phai mano. Phaiya khe Lalu Prasad to Congress bai alliance, India alliance o tongo. Obo hai, haikhe 2026 nangla kendro o sorkar bainai obo hai koktwma rok phai tongo. Haikhe Nitish Kumar bo direct sao Taukei buksong o BJP rok thokoknai, tabuk election wngnai, o election o jodi no BJP kisa seat kwbang bai phaiya khai borok tamo khainai, Nitish Kumar no game khaiwi borok chief minister rigalak. Direct sol sol BJP ni borok no chief minister rinani chonglaijak. Jerokom game khaikha Maharashtra o, Maharashtra o norok Eknath Shinde song no saiman na bwle. Eknath Shinde no bo bai khe game thwngwi tola khiklai rikha. Eknath Shinde tabuk uanajagwi tongo. Hwnkhe bui jotono sao Eknath Shinde hai khaijakna naikha Nitish Kumar bo. Hwnkhe BJP ni game no kaham khe Nitish Kumar saimankha. Saimanwi no tabuk paltoknani nai tongkhuwa, palti ma rwnani nai tongkhuwa, abo koktwma. Direct norokno kisa kisa short phunukano, Lalu Prasad Yadav tamo saka, abo kisa norok nai naigradi. Puitu chaya khai media ni bwskango tamo saka abo naidi. जो लोगों के जहन में है नीतीश कुमार को लेकर के, नए साल पर दरवाजा आपका खुला हुआ है? हमारा तो खुला हुआ है, नीतीश कुमार को भी खोल के रखना चाहिए। फिर आएंगे तो रख लेंगे आप? हाँ, रख लेंगे। No kana media bwskango saka, bini bo phaina khe phaimano bini bagwi dorja khulukjak. Kintu to Tejaswi Yadav agi samani tongo. A somoyo borok bo yakarwi thangphuru bini bagwi tei doga bondo tei jaga kwrwi khain samani. Abo tabuk teisa haino khuluk rilaikha doga. Haikhe tabuk jodino Nitish Kumar BJP NDA no yakarwi phaiya khai, jesa khai phano borok JDU, India Alliance, Congress bai wng phainai. Obo hai koktwma Taukei buksong aboni troll wngwi tongo. Tei Congress ni dikni leaders rok tamo saka abono kisa nai Taukei buksong borok je samani hai naigradi. Nitish ji की विचारधारा तो गांधीवादी विचारधारा है। हम मानते हैं कि गांधीवादी विचारधारा के लोग हैं, उनको इधर आ जाना चाहिए। Norok nukha na je borok Congress ni leader samani Gandhibaji hinwi sao, je agini simi no desh no sadin khai, desh no chalogwi phaikha Gandhibaji, Indira Gandhi, Mahatma Gandhi ni simi no o Bharat hakotorno chalogwi phaikha Gandhibaji, je bwkha bai kubui no sinai hamjaknai Gandhibaji hinwi sao, o Gandhibaji bo hai hai phirogwi ma phaiphinai. Abo jotono obo hai tei wng thang tongkha. Khai agi jotono o BJP khai tongnai rok bo jotono BJP ni je leaders kotor kotor rok jotono Congress ni Gandhibaji mang. Oborok ni bwkhao je somoyo teisa Gandhibaji hap phaino aphuru no BJP bai thang bainai obo hai hinwi sai khna rikha. Hwnkhe abo waisa ya waisa teisa Gandhibaji Congress rok no o desh no chalok phinai abo jotono sabaio. Nini Himanta Biswa Sarma borok ek number Congress tongmani, Congress ni main bongsodhor si borok. Hwnkhe Tripura o tabuk Sushanta Chowdhury song kwbangma tong tongo. Jotono Tripura o bo BJP khai tongnai rok jotono Congress mang si. Nini tabuk chini Tripura ni Chief Minister Manik Saha song. Jotono Congress ni main main neta rok mang si. Tabuk chini Tripura chalogwi tongo. Hwnkhe abo toisa phirogwi phai mano. Obo hai kheno sara Bharat hakotoro je samo Gandhibaji bwkha wngnai abo haino hai BJP sorkar bai thang bainai hinwi sao. Hwnkhe abono norok bo sai mano nangna Taukei buksong sai mandi. Saiman na bagwi phaido, hwnkhe Nitish Kumar bo palti marwk manai abo kubuino, baksa borok ano agini simi samani nwngba bo ko ta point tongya. Hini khoroksa message samani tongo. Nai naidi o message. Borok ano sa sao bar bar nwng obo hai mang sao hinwi. Ang ba sanai ni bwlwi sara news o sai tong khe ang sanani le tamo tong kha ba. Nini national news saimana bwlwi 30 million, 40 million je news kotor kotor channel je chalogwi tong khe ang hai sadrokon 40K rok channel rok chaloknani tamo tong ba. Tabuk abo hai fake rok hinwi ta uansuk di, o fake hinwi samani no kubui wngwi thango. Kebo ani channel no norok fake rok hinwi baksa uansugo. Ani channel je fake hinwi bo sai si maya ko bo si siya, bo murkho hinwi ang hin hino. Je ani video no joto no fake hinwi sanai rok. Ang joto toitho nao, sara desh bidesh ni toitho namani pore se, ang khe sisungmani pore se norok no ang o video rogo saklai phaio. Norok bo naidi, alka video rok naidi tei sai mandi. Haikhe norok sudu ani news simi ta naidi, norokni je news channel hamjakmani, Aaj Tak ar Public News rok, Republic News rok, Zee News, nini je kono channel rogo naidi, o jaga rwngwi rok tongo, bo sajagwi tongo. Hwnkhe kwbangma borok tabuk tei buksong saklaimani. Bisramganj Rongmala rogo Jande Munda thwnglaimani. O Jande Munda ni bagwi kisa salaidi. Jande Munda drugs thwnglaimani. Robert script pointo thangwi nahari maliya. O drugs nungnai rok khok khogwi phalwi chabaimani kisa nini video ni bisingtwi saklaidi hinwi sai tongkha. Abo belai uanajak tabuk tei buksong norok no ang o message no kisa phunugwi rwmani ko nai naidi. Bisramganj Rongmala area. A jaga o kwbangma borok rubber kaijak tongo. Kwbangma borok rok ni rubber script rok thumna thang khai tei maya. Abo drugs nungnai cherai rok khokjai tlangwi phalwi khibaio, obo hai koktwma phai tongo. Haikhe abo open si wnglai tonglai sibo tabuk je Jande Munda thwnglaimani khai. Obo hai rokno mwthaknani bagwi bo saka. Kisa saklaidi, police proshashan rok bo nugwi tongkha khai kisa Rongmala area rogo norok thangwi covers khaidi. Tei action group rok norok bo covers khaidi o drugs nungnai Jande Munda thwngnai, tas thwngnai hai rokno kisa bondo khainani bagwi. Tei kaisa Kailasahar side o bo ano request khai khai bar bar Jande Munda thwnglaimani belai bangkha. Ano phone bai saklaimani ang phone number rok recording khaina rwjakliya. Jagani bumung rok tamo tamo samani pogwi thangbaikha. Kumarghat ni simi Kailasahar thangmani lama. O jaga o Tiprasa tongo kwbangma no. O Tiprasa rok bo belai khai buini bosong bai thokijagwi tongkha. Hwnkhe thokijagwi Jande Munda lomlaiwi open Jande Munda thwnglaimani. Obo hai koktwma ongkhorwi phai tongkha. Hwnkhe abo hai rok ayang rogo bo bondo khai mankhai chanai. Abo jodi no bondo khaiya khai toisa phuru khai mung sajaknai. Bumung bai a borok rokni chehara bai video bai ani aro sok phainai. Jotoni no phunukjaknai. Bo bo borok Jande Munda thung. Bo borok Tripura hao Tiprasa twtwi mafia gura khai tong. Borokni mukhang bo phunukjaknai. Borokno direct ang saklainai borokno romnani bagwi police proshashan no bo. Haikhai action group rokno daginai. Action group rok tabuk active wngwi phai tongo. Borok police ni se samung kwrak khe samung khainai. Haikhe jotto area o no action group khadi, Bwrwi Motha action group tongo, Bwrwi Motha rok bo norok meeting khailaidi. Obo jotto area o no norok primary system khai committee khalaiwi motha khaina di, obo hai khai action khaidi, action group. Norok no jodi no police rok kuno ba neta leaders rok bada boron khai khai abo direct norok ni court o thangdi, High Court o thangwi direct abono case khai mano, case khai mano, a police thana rok ni bo borokni samung no si borok khaiya, suspend wngnani tongo. Aboni bagwi no sina nangnai, saimana nangnai. Kebo ta kiridi, action group tongnai rok norok bwskango agugwi samung khaidi, samgwi romwi borokno sikka rina nango. Obono koktwma tongnai, obo hai koktwma belai khe chini Tiprasa rokni bisingo phai tongo. O kok rokno saklainani bagwi tini phaio, hai khe norok kaham tongdi, susto tongdi, o video no share khaidi hinwi jotono no khulumbaikha.